Wahala wey dey for Nigeria, e be like Buhari speech. We no dey hear wetin im dey talk. My brothers and sisters, good afternoon. Make I greet una first. Hailings to you people wey dey follow me dey come. This one na una girl again, corporate army boy. Yes, so abeg, if you never dey follow me for Facebook, wetin you gain? Abeg, make you follow me, jare, make we do the corporate army boy together. And if na for YouTube you for dey see me, abeg, I just still build my house for there. Make you go subscribe to my YouTube channel. God bless una as una dey follow me dey come, my corporate army boy people. Make we go wetin carry me come today. Una dey see this yellow pawpaw so wey e hold cassava for hand, see say na lollipop na e hold for hand so. Na im boyfriend cassava na im hold for hand so, my brothers and sisters. Hey, the girl say she don tire. She say she don work hard. She don sacrifice a lot of things for the boy. He say she no dey friend any other boy. Any other boy never see her akpeku. So she say na only her boyfriend na dey cheat. Her boyfriend go test egusi, e go test ogbolo, e go test everything testable for woman body. He say anytime he go out, he go tell the guy say, "Abeg, my honey, no dey cheat for me, no dey cheat again." He say he no dey like am. He say because him boyfriend don too cheat, he go beg, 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 say, "Honey, please stay in one place. Carry your cassava, sit down for one place. You know say me, I no dey follow any other boy. Why you come dey fuck up like this so?" He say he don talk, he don tire. He say the boy no dey gree o, he no dey gree. He say wetin even dey pain am, say he no dey follow any other guy. He say apart from him boyfriend, na him dey follow. He say because when him boyfriend dey cheat on am, the thing dey pain her well, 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 well. He say on that fateful day, as the guy just dey sleep, the cassava just, you know, the cassava just dey ground. He say na him, you know, his spirit come tell am say make he go cut am, make he go cut am. He say he no know wetin push am go kitchen, go carry dagger. He just carry cut him boyfriend cassava comot. Hey, so to God be the glory, as he cut am, he bin wan escape. Na dem catch am, catch the cassava for hand. Dem come dey ask am say, "Hey, fine girl, wetin make you hold person cassava for your hand? So who get the cassava wey be say you dey hold for hand? Because this thing, dem no dey carry dey hold am for hand like this." Na the girl come dey confess say na him boyfriend o. He say he don pray, he don do fasting and prayer, make the guy for change, make the guy no dey cheat on her again. She say the guy no gree o. He say he no know wetin push am, he go go cut the cassava comot. My brothers and sisters, this one be say if you know say your guy dey cheat, you no fit bear am, it's better you just comot, because this one, you don go land yourself for trouble. Na only God know if the guy go survive am, because the way he take cut the cassava, I never see this kind of thing before. And also, she don land herself for kirikiri now, just because of say jealousy and stuff like that. Man wey never marry you, na your boyfriend you call am. If you know say you no fit stay, comot. That is just it. Comot, and somebody else will appreciate you. Yes, somebody else will appreciate you. But now, nobody go gree appreciate you again, because you don turn to monster when you dey cut person cassava. So my brothers and sisters, my amebo, my corporate amebo, say na the news wey I carry come today. Na im be this one. Oya, make una reason the matter for the comment section. From there, for now, I go go drop una, make I go look for another one again. Make una bye bye.